بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tamam samiin kiram, أسعد الله مساءكم وحياكم وبارك فيكم. Añár uggwá aziz hafizahullah tiya sual óiye de, hóde ziín foroz nomaz asé, iín zodi koza ói giyé de óile, iínore keéngorí koza gorí diya za. أقول وبالله التوفيق. Ekkán óilde koza ói zongói, arekkán óilde koza gorí don. Yáni keén, nomazore októttu nela felon sásiti taammudan, ibáttu iín koza ói giyé de no. Ibáye sásiti nomazore ki gorí felaiyé de? Koza gorí felaiyé de. Toi hísafe añáráttu buzá foribó, sásiti nomazore koza gorí felon, ar nomaz koza ói zongói honó ekkán uzuror duara. Ze manúiccúaye sásiti nomazore koza gorí felaibó, hotá cúndor gorí fúinno, yáni amdan, húñc háwas beggún asé, ibá gúmor hálotor mazé no accíl, ibá zehénor mazé asé, toi ibáye sásiti nomazor októttu nela felaiyé. Zuhuror nomazore asóror nomaz, asór októr mazé ere foijjé, asóror nomazore mooror októt foijjé, endilla mogoribor nomazore ecár októr mazé ere foijjé, ar fozoror nomazore beluli bade foijjé, sásiti amdan. Tamam ulama ettefak de ki, manúic ibá zodi toba no goré de óile, ibár nomaz ín Allar loi kobul no óibo. Baaz ulama ókkole hoó de toba goilleyó nomaz ín Allar loi kobul no óibo. Kiyá? Ín sásiti taammudan cúli diyé de tolla. Ibár uore toba lazim. Toba lazim. لأنه ارتكب كبيرة من كبائر الذنوب. Zeéñtte ibáye sásiti nomazor októttu nela felaiyé, ibá dhoóñr kobira gunáar mazé mubtala óiye, ibár imanolla hótara asé. Ibáttu hámaha toba gorí fela foribó. Ar zibáttu nomaz koza ói giyé honó ekkán uzuror duara, zeén hádisor mazé aiccé, من نام عن الصلاة أو نسيها فكفارته أو فليصلها حين ذكرها ولا كفارة له. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Hóde ze manúiccúattu honó uzuror duara nomaz koza ói giyé goi, gúm accíl masalan, ar ibár zehénottú giyé goi. Nobi hoó de ibálla honó kaffara nái. Ibár kaffara óilde nomaz ibáre zetúnor mazé tán faiyé, ar zetúnor mazé monot uiththé fori dibó. Októr uzu no saibó. Zetúnor mazé tán faiyé, etúnor mazé foila cúrur ham goríbo de nomaz ibá koza gorí don. Mesal di, manúic uggwá gúm accíl. Fozoror nomaz fout ói giyé, bel uçér, ar bel uiththé, ar bel uiththó sar. Eén no de ki ehón bel uiththó sar, hísafe bel uçíbar cómot mazé nomaz fora mana, bel uçí bade la, لا يجوز. Ibáye belor uzu no saibó, bolke bel loiyóre ibálla ar honó dohól nái. Belor uzu saibó de zibáye am nofila nomaz foitté sar, ibáttu iín ki gorá foribó? Saá foribó, honó bel uçér de októt forí né. Kiyá bel uçér de októr mazé, ar bel uçíbar age fozoror bade októ ibár mazé nomaz forannan mana hondilla nomaz zibá am nofili asé. Endilla asóror bade, endilla bel thík ói diya. Tinnán októr mazé am nofila nomaz fora mana. Amma zibáttu nomaz koza ói giyé goi, ibár loiyóre bel loiyóre honó, yáni zetúnor mazé tán faiyó, etúnot fori diba. Baaz kiyé ki goré, masalan, zuhuror nomaz koza ói giyé goi. Ibáye tar foddin zuhuror nomazor fúañti ibá koza gorí de. Tar foddin zuhuror nomaz fori, uçí ar 7:30 fori ibá kiyór nomaz, hóde gail de háilla fout ói giyé de. Ar baaz ki Umar Kazi hoiyé de endilla nomaz fore, inor honó dolil nái, inor honó mustanad nái. Allar nobi hoó de, "فليصلها حين ذكرها." Zetúnor mazé monot uiththé, zetúnot tán faiyó, zetúnor mazé tuáñr uzur hótom ói giyé, etúnor mazé nomaz ibá koza gorí diya foribó. Acá gorí hotá buzí faijjó. والله تعالى أعلم.